Ampeu Alhou no, ado kivi hipau küma pesü ningu qo tsana. Ningu pelono pau küpükini kikimiye qholo khaghi ana, Ampeu kupuju, atsala hipau, khelo ighi keu tolu peke, kha keu lhou she shikimthe ani. Atsa ado aghulo ki, ighono kipikhoi keu kehu, timi mlo kükümsü la, keu kishi kepu kena tipaqo, khathathai mlana apnamo itaghi, itiji khiji, Alhou chine kile ghilva kena kümtsü khüla, küma keu shilpeni, eno, Ampeu kupuju lo, ninguno qhechekeu tsala, alo kivi shusho la keu lo, tiji ghive kemi, ashiküxü aghungu kümtsü lo, küma keu shilpeni, nakin shiveni. Nimpeu nilhou, o kikimiye ghenguno akiqheu lono oshikimthe ani. Ado kivi hipau küma pesü tsükeu ninguno itehi ochine kimthe kile lo ghanike. No Ampeu Alhou jukuvu no ningu qo ye pesü ngo tsana. O küpükini kimiye kini qhono ningu pelono thoka kümtsü lo tokulu shilpe kepu shino kuputsü peni aye. Nimpeu Jisü jelo no nipuno vilini khuani. Amen. Ithulu Jerusalem eno tsükini toi yepuvu lo, Ampeu jukuvu no oshou yepuvu ani. Asha yekütamiqo ye aküzü no nhalva nani, ikemu nongu shou Ampeu kuvu no yepuvu pe nani. Pa kimthe jukuvu nongu shou akeu ithulu pe nani. Asha yekütamiqo nongu kuvu küdau ighi nani. Nongu tsala kithe ipechekeu küdau, kükamiqo ghi, kükamiqo ighi nani. Ampe hipau lo ningu Christmas pinini keghenguno, shiye küvü hino atsa to shipüzü no kuhou ne kutuani. Ampe hipau ghenguno, aküpüghü shipe pa keu, ne kümtsü phisü moni kemu. 62, Dimapur St. Baptist Church, Jisü punu tsala, ampe shakha eno ampe kithe küpüghü. Atsa to, shiye küvü, Isaiah 61 ajo 1 no 3. Liphikhi, 23, 25, 31, 2020 eno Lukhi 1, 2021, khashi aküpüghü hipau shipe püani. Tighenguno, ningu ite aqo shiakini shinikeu ye, Ampeu Alhou küpükini kimiye kini no ningu qo küxü chomjo tsano, ningu pelono atsala hipau ningu shilpe keghenguno shikimthikeu Alhou tsüni. Eno itaghi, ampe hipau lo, Ampeu Jisü Khristo punu tsala pinini keu ghenguno, aküpüghü keu shipe püani keno, hipaqo kümtsü ghenguno shikimthikeu Ampeu Alhou tsüni. Aküpüghü lo aja kemi, eno itaghi, achine kilo igheno Alhou mlani kemi, tighenguno alau kije no pütü takibo lono, Ampeu Alhou mlani kutuani keno, Ampeu Alhou no kümtsü khülo, pamlo kikhe kükümgha pesü tsano. 2020 mpe, Ampeu Jisü Khristo punu tsala pini akeu hipau ye, nikomi kümtsü no küma keu shilpeni keu, ningu aqo shiakini shino igholo mentionei. Alhou shei, hallelujah, Nimpeu nilhou. O küpükini kimiye kini, o iqhemo keu kikimiye, o tuchomjo ktsü shoktsü shisha akichikhi pa kümtsa pighenguno, akiqheu lono shekha shikimthikeu pesü otsani. O nipu nilhou. Noye kimiye kini lhou, küpükini lhou, noye kha keu lhou ke. Wave keu mpelo, ampe hipau niu shisülo, pin khukeu lo. No Ampeu Alhou no, ampe kupuju lo ningu qo küxü tuchomjo seghitsü ke. Aye kha zamnu, na sasü kha keu zamnu, ado aghulo kilo hoksa, shisha pakta keu ighei. Kema tipaqo keu lono mo, ni ghime vemono, ni kütsa kungo vemono, no Ampeu Alhou jukuvu, o küpükini kimiye kini no ni ye pesü. Ighi keu vechono. Ningu pelono itaghi ampe hipau lo. No Ampeu Jisü Khristo punu tsala pinini keghenguno. Hukhe chekeu hu, o nilveno. O jelono, ni küpüghü keu shipe püani keno hipau pe thauni keu kutuani ke. No Ampeu Alhou küpükini kimiye kini kholono. Thoka kümtsü lo. O kikimiye shisha akümza pu ningu qo ghenguno akeu ithulu peke. O shikimthe ani, aküxüpü lhou, aje kipi kükümpeu, ongna lo kütami khuvilam pikul kaha, eno toi ni kimiye ni kemu kahake. Tighenguno nino ampe hipau, eno itaghi ighinikeu mpeghenguno, kiu aküpüghü shipe püani keno, nikanigho kiu moto kulupukahai, oghungu kimitheu ighiniqo lo ngo tsülou, okükau kumto ngo agha ninguqo lo pu tsülou, okungumi no nikumiqo khekuto jukuto tsülou, eno tishikeu vechono, ochine kimthe kile gheno mlani kemi, pütü takila no mla kemi, kümtsü khülo, omlo kikhi kükümgha pesü pu tsüpeni ke okhünjuani. Tighenguno alo ampe hipau lo, Christmas and New Year ghenguno, aküpüghü lo kiu no qo jesüpe püani keno, no ampe Alhou ngo agha no pe thatsano, o küpükini kimiye kini qholono, kho kezü lomo vekha kugha shive mono, o jelo no aküpüghü kümtsü pe thalukeu vechono, okükau kumto, kiu toi kije ninguqo gholo ani keno tipau ithulu ghi, o je pil pekepu shino kuphusü peni. Hi, ninguno aküpüghü sheno kuha keu se dolo, no ampe Alhou küpükini kikimiye, eno okungumi huno, nikumiqo kümtsü kibo khekuto jukuto luvetsano, khuno kibo lomu, akitha aküqa kumlo aveksa sholu mono, o küpükini kimiye kini qholono kümtsü pelono, alo kivi kije lono, khakulu punu tsala pini lupekepu shino kuputsü ishi peni aye, nimpeu Jisü jelo no nipunu lovilo kümakeu khünjuni khuani. Amen. Praise the Lord. Ino ampe Alhou qhakeu, eno akuhou no ngo aghi shobesükeu kapesü. Shi atsala 222 lono Christmas eno New Year küpüghü hipau pe thauve penike, Apu, Anu, eno Aghungu Kimtheu jelo no shiphevetsü ani. Ampe Alhou no kümtsü khülo pamlo kighi kükümgha pesü tsüpeni. Amen. Alhou she. Akiqheu Alhou she ani. Shikimthi keu eno shekhe keu pesü nimpeu ni lhozü lakhi tsü ani. Atughu dance do hipaqo niu shulu keu lo ighono mghae niu ye ipu Alhou shikimthi akeu pu likhi akükümgha tsala hipaqo niu shulu keu ye kiu toi kije kela pini ighono Alhou shikimthi ani. Itiji ipele hile alakhi hipau ipelu penike Sakiphemi eno New Reverend S. Vitoshesu, Senior Pastor paqolo mla kha kimi, shikimthi keu kuloghi pesü tsü ani ipele hile pu thogho lupe keu ghenguno. Alhou züle pu nongu züle pu thogho lupe nike ado akiviu pesü itsüke, ighono shikimthi ani alo kivishi ikhilupe tsü ani. Tighenguno alau no, Ampeu Alhou no, ningu kha jeli shi tsükeu lo Alhou shikimthi tsüni ighive kemi kümtsü lau. Ampeu no kümtsü shou kümgha tsü peni. Hile aküpüghü lo kha kikha keu New Reverend vecheo no kha khive tsai. Angu agha lono kha khiva ke ningu ye hipau pesü unike. Khedunye ki nomkula ke kutola ningu no hipau kighini pesü unike kutani. Ighono New Reverend shikimthi. Aküpüghü hipaqo pe ithalu keu lo mgha keu ani pütsai. Ighi kulumi kümtsü amlo akümsü lakhi sheno. Ningu no aküpüghü hipau pe ithanike ghenguno ino ishi ghuthu lakhi pisüve tsüni shiani. Lukhi 33 ai 3 tükha avelau atsa to ighini keu kükau aize 9 lakhi lono 7 aküpüghü kha kikhi kha khiluva tiye New Reverend no. Atsa piu ino Simon Asimi, Assistant Pastor, Sakipheu ino shiani, Yekikithiu ino Daniel Su, YSM. Christmas lo kivitsa ino S. Nitovi Tishi, Chairman, Board of Deacon. Akümlagho kighini ino Hokito Su, Associate Pastor. Akimchile ino Khekiho Yeptho. Bible phini ino Nivto Su, Prayer Convener. Alhou shebe atsa piu ishekha kighini aküpüghü hitoi mla pani. ighono ishi kishi mla ithakela bana ku ghenguno ighikela hipau akiqi hile no ithulu va ke Alhou shikimthi ani. Ninguno shikimthi keu Alhou tsüni ku ghengu. Alhou no atsala adoglo keu hipaqo pesü niu shi tsükeu lo ningu ye mgha ke. Ambi hipau ye ighono kulo kili shi sühu ghivai kemu ishi achini kile ighilu keu ye ighono mghai tighenguno ninguno. Amlo lakhi shini akümsü lakhi shena shikimthi Alhou tsüni. Lüthü lakhi khina keu ghola lono Alhou shikimthi tsüni shani kela tishi akhu akighi shilupeni shani. Olkeu shikimthi veni shani, ipu ningu Alhou ngo agha kusüni. Pa ghungu kimthe putsü peni ke, tighenguno achine kile ye aghungu kimthe uye aghi masa ke, tighenguno ninguno amlo lakhi akümsü lakhi shena. Alhou lo pa ghungu kimthe ningu tsülo ipi tishi akighi nipo küthü pesü akhu akighi shini. Kümtsü akighi shini. Akiqheu Alhou, o shikimthi na Ampeu nono thokha kümtsü mla tsüke. Ayeghi hipau lo timi küxü wove ighi akeu süche dolo. Niu ye onhekthela khaghi kemi timi shilupe ke. O shikimthi ani. Khedonye ki nomgumbe ye kishi sahoghi ke pena ye. Alhou no ningu küxü ye kishi sahoghi ke la pana ithani, ipu ningu no ithani ke. Atughu dasi de hipaqo kümtsü niu shilupe ke, o shikimthi ani. O Alhou ningu ye bichepe otsüve ani. Pütüta shamzüla agha kiqalo kiqishi. O shikimthi ake bulkhi ani, o hutha ake bulkhi ani. Alhou no mla tsükeu ghili pinge pikhamlai, Ampeu. Itishi nono ighina ningu gholo tsülo, o ghungu kimthe küka ighina ningu pe ithaluve tsülo. Alhou kati, akibo lo khile khile hi aghina mo, achekula taghe lala, khile khile aghina mo. Pütüta shamzüla, Ampeu hekütsa na, tukütsa na. Akibo lo ngono, Ampeu otsa ine kutane, tighenguno nono. Akibo kümtsü chongo agha pesü putsü peni, Ampeu Jisü. Asa chighi kinna nono pe itha tsüpeni ke o shikimthi, Ampeu o timi kümtsü hekütsü tsülo, Ampeu. Nono ningu ghokütsüve tsülo, pikhe kükhave tsülo, Jisü ongo agha lono. Tishi keu vecho ningu pelo no amlo lakhi akümsü lakhi shena. O shekeu lo, mla keu lo, kümgha keu ani tsa. Itishi ile hi aja akeqo kümtsü nono pe ithaluve tsüpeni, Ampeu nino o shikimthi ghi. Pütüta shamzüla panagha chenamu itiji. O chinekile ghulve ke qo kümtsü amlo lakhi akümsü lakhi shena. Ningu küpüghü pesü o lakhi vetsüghi. Shikimthi Jisü jalana, shikimthi tsüpeni ke inkhu ani. Amen. Sha. Inikhuluve keu lo Ampeu Alhou no kümgha tsüpeni ningu ale akhethu no lhotsügho küthü lo lhaphe tsüpeni shani, new music director no saphe nani. Akhethu no lhotsügho küthü ithulu ye kümtsü puthogho tsüpeni ke shikimthi ani. tsükeu eno pheluvekemi kümtsü lau shikimthi kümgha tsüpeni alono. Aküpüghü lo ake toi alokivitsa pilupeni ke new chairman Board of Deacon ino Nitovi tsüve ani. Akushu lo jeshe khatsani. Eno, aye khana kükamisho kükapuni keu tsala lo bikhila keu lo, nikhom khijina atsala hipau sülo angena, kümtsü lo ilo keu petha pesü Christmas lo kivi küsü shitsani. Aküpüghü lo aje ake akümla mqo shikimthi ani. Ayela kha akimi lau, alokivi tsala ighikeu, kümtsü gholo atsala hipau no akiqheu ke. Eno alokivi sütsa ikeu gholo, alokivi sütsa hipau no kümtsü no akijeu ke. Eno alokivi tsala keu nomu hipau tsala pesü kimighi mlai. Uvekeu gholo kila, Jisü ye pano lau no ighini kashu khakimi kutomo ai. Kükami, kinimi, ashinimi, kirithimiqo ai. Eno timi hipaqo ye pano küxü lo alokivi tsala sholu chekemiqo, eno pano küxü lo alokivi thüküdo ithulu chekemiqo ke, kighengu panongu ye timi no kihu sümsa eno khakha chekemiqo kihu ke, ikemu Jisü khilino punuve kea? Jisü ye amshi kilano punuve. Eno Bethlehem-qo, timi no kihimo no achekemiqo no alokivi sütsa hipau atughi chuluve. Ikihu alokivi tsala hipau ye kümtsü no alokivi shive. Kighengu timi no kihimo no chekemi, eno alokivi tsala sholumo no chekemi, timi tipaqo no alokivi sütsa chulu ke. Bethlehem-qo ye kiu tekemi kea? Timi tipaqo ye timi no khasü ghasü pesü achekemiqo ke. Ikihu panongu ye kughono, putholo panongu no, ighono city khokho shipüzü, alzala Bethlehem kena, kungumi no panongu no ipeghizü panongu pütsa kela, ighono msave. Kiu shi msave kea? Kighengu timi hipaqo ye alokuthu timi no pano khasü ghasü püzü, timi ghasü khono kha achekehu, panongu msave. Ikemu kungumi no panongu lo pike kishi pikea? Msa kevilo, ino nongu lo asa kivi süghi ani, ti ishi tsala Bethlehem lo nongu khakulu punuvai ipi, akho kigholo kha chekemiqo lo pi. Bethlehem-qo ku tekemi kena, panongu no kükamisho akapuni kelo thopimishi kipu shive kea? Kushi atsala tipau lo kinimi no kükami no akirithimi no mo ashino tomi no thopimishi tsülu shimo kea? Ipi aye, panongu ye akho kigheu akümsa aküghü eno, aghukulu khukhu chekehu, timi tipaqo no kükamisho kükapuni kelo atughi shi thopimishi. Jisü puni keu gholo kila timi amqo bidi ithulu ani, kungumi, Bethlehem-mi, aye püghili kirithimi eno kükami shi ithulu ani. Amqo atughi kungumi no, Jisü punuvai ipi keu sütsa chuluve keu gholo kila panongu ye, panongu lo kivi ghasü mlave no, kungumi khethoni no, kükamisho akau shekhe akishele phe. Bethlehem-qo no, panongu khakulu punuvai ipi kelo alokivi shi, Bethlehem lo püzü, panongu khakulu punakeu mlai. Hili Bethlehem-qo kushi ye, kükamisho kükami, eno kinimsho akiniu, eno khakulu punuvai ipi kelo kushi ye panongu ye, ashinimi kelo, kükami kelo, akirithimi alakütsüni kelo umo kea? Panongu ithi akeu no, timi tipaqo kelo panongu sasü mono ipi ithi ake. Ipüzü panongu kini lo pesü tsükeu no, atsala hipau lono nongu khakulu punuvai ipi kelo kelo panongu kümsü keu ye. Ningu Bethlehem-qo ye, ighono akho kigheu timi no khichemo kemi keghengu lono. Ningu khakulu punuvai ipi akeu ye, ningu no kha keu gholo no, aghana nipi kümsü panongu veu amshi kelo ve. Iki panongu ye keu lo kila, amshi kila, kükamisho kükau, amshi kilo punu süpa keu sholai. Panongu no alokivi shi khwakhini no mlai. Amqo akütsü, aye püghili kirithimi, alokütsümi ipi kihi chekemi. Panongu kipe lau no ighi, aye pu kithe ithuloi, iki panongu ye aye pu tipau papesü ighi, ipüzü panongu no aye pu tipau papesü ighi, kemu panongu atughi lo ashilo küxümi kehu, panongu kümsü keu ye, kükamisho kükapuni ipi keghono panongu no kümsü keu, kükami kelo no punu kashi kümsüve, ipüzü panongu Jerusalem no uve. Ipüzü tilehi, akau Herod no akela ighi püzü, kükamisho akau punu pani keu mlani ighi anke khile anke ipi keu lo kila, akau Herod ighono pa kichikhive, pamlo alomove. Ipüzü pa ye, pa kholo akimi alokütsümiqo kupüzü, khile no punani ipi ye pani kea, ipi kelo, Bethlehem no punani ipi ye pani ishi pa lo pi. Ikihu pano, aye püghili kirithimiqo lo, nongu ye ulo, kishi kulo shi phujulo, ipüzü wochekelo ivileghi pilo, nighi no mlanke ishi pi. Aye püghili kirithimiqo no panongu ghüzü kithe shipüzü, ukelo kila, aye pu panongu no pape chekeu tipau no ipeghi kitheve ipi ye pani. Ipüzü panongu no aye pu tipau pesü keghola kila, Bethlehem lo amshi khulo kile hi, kükami sho küka punu pangena aye punu tipau lo ngove. Aye püghili ke thimbo kono, tipau le ghipüzü, kükami sho kükau, amshi khulo zaki thulkela panongu shishana aluvi sheve, ishi piye pani. Panongu lo kivi kiunam küsü shim kimighi mlave. Ipu panongu no alu kivichi kükami sho kükau ighine pe akeu ni ithuluvai, ipüzü panongu no. Kükami aghotsü chekeu, ighono ame kusho akughupu, shuna akho kütsüngü teli, eno akho kütsüngü amkhuti pesü ipüzü, kükami sho mla chekeu, kükami sho tsü chekeu, kükami lo tsü chekeu, agho aki kho pesü, ame kusho pesü, kükami sho aka punu pa keu, amchikila zaki dipu mlai, khokhune pesü mlai, ishi piye. Jisü Khristo küxü la, dimena alo kivi akümla lono pepi pesü palau mla keu, atughu akümla gho hiye hipunu ke ishi piye. Ikemu ninguqo, hili hi akau Herod ghili june. Pa keu shive kea, amqo küthü ye kükami sho akau ighiva keghenguno alo kivi she. Ikemu akau Herod ye, khiu ni sho kane shiva kea. Khiu ni zükholo cha kea, ipüzü pamlo lo alu kono khave, pamlo ani kusho ave, achi kupa ave, ipüzü pa ye, aye püghili ke thimqo lo, nighi uno mlangi pa kishile pigemu pamlo lo kishi püzü timi dibo pithive ngena dibo amqishe. Ikeu ninguqo. Ishi Christmas tsale pa alu kivi khilane, ikemu ikujono, ivre kichila likhina Christmas lo kivi ipi apüzü ikomlo mthemo na ghaye, Christmas lo kivi iko shimo vena kini bikumsane. Christmas tsala hipau lo ikuya alo kivi iko lo ighono nge bikumsane. Ike ghenguno ikujo ikomlo ibo shikimthe püzü. Timina alo ve keghola kükami sho kükami punu püzü akeghola. Ampe alo no kükümba ighilo mo ke shabi kumsane. Economist. Kakini lagala shitsa shi phuthol jeki mgona pe. Tsala Jisü Khristo punu keu tsala Christmas hipau aghi move namu, ningu ye kiu kiu ghola namu, atsala keu phuve püzü Christmas tsala ipi ishi pe na pinin je ishi pe. Kishe tipi kea. Christmas tsala hipau lo timi kümtsü no kakini kümtsü pu ikhi phepüzü kikime kümla she. Lakhi no lakhi lo kikime ghoche tsü. Kakini kutomo peve no aghulu kulaghi she. Timi kono alo kivi shi, kakini kupumo no pesü, kime kini kümla she. Ikeu lhiti kishimi no atsala hipau dolo, pano kakini kümtsü kuko ke sheloi. Ikeu economist ngo pikeu no atsala hipau kiu kimo aghima sapsan chike, tsala hipau aghima namu ishi pe. Historian, khüghili ye chike mono kipi kea. Ayeghi lo kha kelo timi no ampe kupulu julo alo kivi tsala khilu chene. Aghoche tsükile chene. Ipüzü kihi khakümlo lo kivi tsala kiphe chene. Ikemu alo kivi tsala tipaqo kiu nomu Jisü Khristo punu kiu tsala Christmas tsala hipau sasü kimighi mla ishi pe. Atsala hipau lo timiqo lo kivi kiu nomu kimighi mla ishi pe. Atsala hipau lo timiqo mulo lo alo kuno shi kiu nomu kimighi mla ishi pe. Tighenguno historian qono pikeu no. Ampe kupulu julo alo kivi tsala kiu kiu shaghi namu. Kimighi sighi kelo kiu nomu Christmas tsala lo kivi de ishi chomoi, ipi hi de ye kiu mu kahai, tiona hiye kümtsü no alo kivi tsala gholo alo kivi ipi pitsü. Ampe khathani ovai. Yeghi kümtsü alo vilo joy to the world ipi ale phe. Khaghana phevai, phechei, phe ane ipi ta phesü one sha phe. Ike ale hipau kiu lo kine phe kea, Jisü punu kiu lo kine phe. Eno yeghi lo kham kümtsü lo alo kivi sü sü. Iko ishi atsala hipau lo alo veni ma. Ikujo ghi atsala hipau lo ikujo mulo lo alo kivi yeghi sapi putsa pi kumsane. Ikujo ghi atsala hipau lo ampe alo shikimthi tsü sapi kumsane. Ikeu ampe alo lo kishi pini kea. Impiu ilhou. Atsala hipau lo nono aghoche kivi kümtsü no akiviu ikimi kivi pesü itsei, inpu kivi pesü itsei, itani kivi pesü itsei, ipüzü ni pano alo kivi shi Christmas lo kivi tsala hipau lo sülo apike, ni ghono akikhono oshikimthe ipi pimo kesha. Atali qono Alhou vilo, ipi lhou, nono ipu kivi, iza kivi kümgha tsü, ifo kivi, imu kivi, ichepu, ithiküzü kivi kümgha tsü püzü, Christmas lo kivi tsala hipau lo ni pala lo kivi shi süla pe kihi ye, no kivi tema aghoche kivi sini tsike api pimo kesha api kümsane. Ikemu tipau thela, niqo kivi sü ampe Alhou tsüne pi kümsane. No ye kinimi kuma pi kümsane kesha. No ye kethimi kuma pi kümsane sha. No ye aki alo akimi kuma pi kümsane sha. No ye atsa ako piri jam pi kümsane sha. Tipau kumo mtha pi kümsane. Ikemu khakami kümtsü no kinimi, kethimi alo kütsümi akimi khakimi kümtsü no Ampeu Alhou lo aghoche kivi tsü kivi sha kivi yeni kümtsü lakhi pighane ike te kiu kea. Tiye omlo eno imlo. Ikeshi Christmas tsala hipau lo, ikujo ghi ikomlo mithe püzü, timi kimi khivetsü na, timi la kikime kümla she na, ikomlo hipau mithe pesü Ampeu Alhou vilo, niye Christmas tsala hipau lo, ighoche kivi imlo hipau shikimthe pesü, otsa ide ipi pirmo kesha. Atsala hipau ye Ampeu Alhou no ayela khakai mlau, alo kivi eno alokono koksü shisikeu tsala ke. Christmas lo kivi tsala hipau, atughu ye kishi pove kea, kishi khilu kea. Christmas lo kivi tsala atughu ikhilu keu ye, ngo kepu ki kha keu tsala ke. Tiye Bethlehem phulo amshi kilo no ikhilu ai. Tilehi Mary eno Joseph kübana ngo kepu a kahai shipe. Tikuma ye, ighono timi no akhoto mishi hesa mo keu ngo kepu ye ithumla kene awala. Ikemu amshi kilo keghe uno alo kivi khave kesha. Kumoi, alo kivi kümza shipane. Atughudo hipau lo, Bethlehem lo timi kümza pune ba ajesa ke. Timi khethono tila ke. Kinimi kila, ashinotomi kila, kükami kila, akethimi kila, timi puna amtha thono ka. Ikemu kushe, tipaqo akhoto shimo yabzü, hi amshi kina akhoto shive kea. Kighengu amshi ki hipau lo, kükami sho kükapun süve kela kungumi no, alo kivi le phethuve. Timi no mthana chekemi, timi no kihimo no, khokhumo no chekemi, kihimo no chekemi, bher kemqo pa no ataghi shi thopimi shibzü ighive. Aibo ghili kithimi no, aibo akithe ipeghive kihu ighibzü, kükami, kivimi, eno kinimi, aghoche tsü keu ghona ighibzü, amshi ki tipau lono, aghoche ki besü, kükami sho kükau, amshi kilo za keu tsüve. Thoka kümtsü akithe shive, kilive, tighono amshi ki tipau ighono akhoto shive. Timi no, hi jomo kimi no, tikhele no tikhele la, nikha kulu ighine piche keu tsala hu, ishi no sholu vai, kükami sho kükau eno nikha kulu punu vai, panongu no alo kivi kije she. Ishi ighijo no, kiu kiu ala aghinamu, nono aki kivi lo aghilo, aki lo salam aghilo, chikibu shekibu aghilo khalo. Ikemu tipau kümtsü akhoto shimone, ikemu ighijo ghi, ishi atsala hipau lo ighono kiu kiu ala ngo aghinamu, ighono ngo akiu ala, aibu kithe yesü püzü, ighono ghi Jisü ighijo ngo akiu lo punu sü lono, kükümgha eno alo kiu kümtsü no alo kiu tsala pesü, ningu shilmo ke shai bini keu kümtsü lo khinjane. Ishi Dimapur Baptist Bible Church lo küpülümi khije hino, Christmas lo kivi tsala hipau lo sülo ani keno, kümtsü lau kükümgha eno alo kivi, küsü shilukeu Christmas shilupeni ke, ilo kivi tsa pesü, nikhomi kümtsü lo küsa jani, Ampeu Alhou no kümtsü kümtsü peni. Hello, she. Nikijeu shikimthi, pana alo kivi tsa aghola. Tomo lono pesü, küsaje vetsü keu lo Alhou no alo shi, kümgha keu shi tsüpeni, chikulumi kümtsü kümgha keu shi lupeni. Akümla gholuve, kighini shive tsüpeni ke, ino Hokitosu Associate Pastor pakusani. Akighi shiveni. Pulapu julo nkime nikupu chekeu, Nimpeu Jisü. Aki qheulono shi sheno shikimthi keu kuloghi otsani. Tsala hipau nikhilo sütsü keu ye keu toi kije kea. Timi qhethone na saleno akhibo kahaveno. Atsala hipaqo sasü kusho linsha namu ovani kemu. Ampeu no nipeu lono ve aghilupie, kha aghilupie. O kikimiye qholo, o kupuki qholo ni sa khetsana. Nipeu lono itaghi aloki vishi, open tsala tipau sasü kusho ni ye cheche keu lo. O ni sülupie, eno kha aghilupie ke nina kikhelo oshikimthi ani. Chaya thara sere bola Ampeu, nino ita kho to shoshikimthi akeu ye. Nono nikhilo thime jeli, kükümgha jeli, kiha nam kikha kümla pu nikhilo sütsü keu kutomo ani. Tipau gholo Ampeu nino khiti la shaghi pnamu, ninguno pesü itaghi o khache kingla peghiva ke. Tighono Ampeu nono nino kiu aghipüzü, kiu kimji khipüzü, akümla gho jeli pesü ozüle ighiva kena. Ampeu nono hipau kihil tsüpeni, ikhil tsüpeni. Pütüta kibolo o ngo aghi pnamu püta kibolo kubo sha kis che dolo ghi itaghi. Akümla gho khipaqo khipe pesü o tsü kena. Ampeu nono tipau kümtsü kihil tsüpeni, ikhil tsüpeni. Eno hipau vecheono, o jukuvu kutomo pipel kipu sheghi, nono ikhil tsüno kümatsü peni keu oshikimthi ani. O kikimiye ghenguno shi sheno shikimthi keu tsü. Nino kiu pesü ozüle ighiva keno hipau ikhil tsü, eno no kümatsü ni mapi, Jisü jelono apa lola khenjin kuane. Amen. Shikimthi angwa ghalana akümla gho kighini shivetsü kilo new pastor shikimthi ani. Ite ninguno akimchile ino khekiho yeptho ado kivi besü tsani. Loshe. Check. Ado ithugulu ghono alo shikimthi ani tiji ikaba chipna le phine shaki ye, Casting Crowns no make room, ipu niko tipau cover shipe pani pu ithano no release ne shani, ishiki hu ti record shipe pa ki ithano no nong lo suggest nange bi piti lani. Family hiding from the storm, found no place at the keeper's door. It was for this a child was born, to save a world so cold and hollow. The sleeping town, they did not know, the lying in a manger low, the Savior King who had no home has come to heal our sorrows. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write his story? Shepherds counting sheep at night, do not fear the glory light. You are precious in his sight. God has come to raise the lonely. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write his story? You can come as you are, but it may set you apart when you make room in your heart and trade your dreams for his glory. Make room in your heart. Make room in your heart. Mother holds the promise tight. Every wrong will be made right. The road is straight, the burden's light. For in his hands he holds tomorrow. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write his story? You can come as you are, but it may set you apart when you make room in your heart and trade your dreams for his glory. Make room in your heart. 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 Loshe. Ani, Alhou no agho tsükeu pesü ishi Alhou timi zülo pephe piyeghi, aloghono tsüke kümaghi shilupeni, okuja apache pu Alhou no kümatsü peni, alau shi nongu kughoghi kakhi tsa peni, nikeghi pesü betsani. Bible philupeni ke ino Nivito Sü, prayer convener, ado kivi pesü tsani. Atughushi kha keu Lhou akishe tsani, inalono aküpüghü kümla mqo shikimthi, ije pesü aküpüghü la süpüghü tsükeu alo kivishi ado hipau ikhiluve tsani. Itehi no ningu gholo jono pisünikeu Isaiah akhe 9 ajo 1 lono 7. Akütsü latsa, ighinikeu kükau. Püzü ghuloki lo ye Zebulun ngo Naphtali laghaqo yeghi ye jukuchu becheke. Ikemu hithiu ye hipaqha lo aje kipipu süghini cheni. Mediterranean züghi kipe launo Jordan tüxau yeghi akeu kutolo, eno Galilee khile hi inami no küghüna ani keno tikutolo aje kipipu süghini cheni. Kunoqo no aküzü lo xü achekeno aküvü kije lakhi ithuluvai. Panongu ye yekhüvekeu yeghi lo xü acheke, ikemu ithiu ye panoqo shou aküvü yepüvü ani. Nono alo kivi kije panoqo tsüke Ampeu. Nono panoqo pelo alo vilo pike. Nono shitsükeu lo panongu no alo vike. Tiye timi no ghile hukeu lo kivi toike. Momu kini külü lepughi keu lo alo lo kivi toike. Kughengu kunoqo no, kughengu panoqo qaqi chekeu mokho nono kubo leve tsüke. Eno panoqo bighi qaqi chekeu küsü nono hecheve tsüke. Nono khaghi Midianmi toluveke toi, ou timi qodaqhi chekemi shaye toluveke. Lighi kemi ghishimi, pukhu kukho ngo panoqo phimini ajipu süsü keu kümtsü ami pesü pitive tsünani. Kughengu ningu lau anga lakhi punutsü ani. Anu lakhi ningu tsüpani, pano ningu shou ayekipeu shinani. Pa pesü akichikhipu lokütsü, akughushu Lhou, sheka hau apu, alakishiu kükapu ipi kunani. Pa küka yekipe ye thu achenani. Pa küka kha ye pulapu ju iqhinei anani. Pa ye akükau David tisipe ayepe nani. Achipiu xakütha eno ami kuchou lono pa küka peithanani. Itehi eno alhoküpuju kutolo tishi nani. Aqo kitiki shou Ampeu wu amlo tsükhi keu no hipaqo kümtsü shinani. Alhotsa, pisive keu chilve kemu kümtsü kama keu shilveni. Kuchou ye sümtsümshei pisive tsükeu lo Alhou no alo sho kümgha tsüpeni. Alhou shepe atsapiu kishakha kighini ishi itheye Alhou tsapilu ke ado akivi pesü niu pastor tsanye ipu. Akukuhoghi pano pagholo no chi kishakha ve tsüpeni shani pau kükümgha pesü akhu kighini tishi ashakha shighi adoluve tsüpeni ke shikimthi qhünju ani. Alhou she, kha keu nimpini Lhou shikimthi lo ani. Pau küpükini kikimiye, ningu kümtsü lau agheno. 2023 hipau, Jisü punu ghüzü tsala, momu hoho, hipau lo nimpelo chesüghipüzü. Aloki vishighi, nimlo ni kükümsü, eno ni küxü kümtsü pesü, pahu thulu, eno pamlal peke, Alhou shikimthi tsani. Ampe hipau lo, ningu ye atkhudo hipau mu, ningu shilnange mo kya, ipi ningu kümtsü no amlo lo kümsü kimighe, momu amlo kümsü lo, amlo lo alokughuno kahakeu aptsake ikemu Alhou no akümzap lono hitoi pau küpükini kikimiye ningu kümtsü kholo kümgha tsüpüzü. Ado kiviu pesü ni kümgha tsü no hitoi nimpelo naghi. Aye khani cha akeu me akeu lo pa chine kilo chesigheno. Pahu thulpeke pu tkhudui po ningu shilpeke. Alhou shikimthi ani. Kümtsü mlakha kimi new senior pastor Reverend S. Vito Jesu. Eno tighi staff mi kümtsü lau ghi shikimthi lu ani ke, nangu no ado kivi hipau pesü itsano, ipelono itiji Alhou shepe shilupe ke buthudo hipau iu shilupe ke, shikimthi keu pesü nangu kümtsü lau ghi tsülu ani. Itiji ningu Alhou tsa küksa jin shakeu aküpüghülo aketoi, ighini keu kükau atsa hipau no, atsa toshe no ningu itiji Alhou tsa hipau lo jupuqo no ningu küksa jikilini shiani. Isaiah 9 ajo 1 lono iqhi 7 kutolo, ilihi ni sakpheu vecheono mütsümishei ghi Alhou tsa hipau pesüvai tighenguno, niye pesü idikeu shimuveni, ikemu vejoi ghi Alhou tsa lo ilove kepu shini shiani. Ighini keu kükau, ikhonei keu lono, ayeghi hipau lo, keu doghulo keu lono, momu keu mpe lono, ayeghi lo kükami yekipe hipau huthu ighi lupa pe ani keno, hipau ikhonei keu lono pini shiani. Ike ayeghi lo kükami yekipe hipau huthu ighi lo akeu hi ampe 14 shu shiwo chake ipi ghi pipani. Eno tiye, 123 BC ghulo kilo Mesopotamia yeghi lo, Akkad lo Akkadian mi timi lakhi paje Sargon ipi keu no ayeghi hipau lo akükau shitughu shighi ighi lupe pa keu shi ningu no xile lo tishi ithulu nani. Ike, Akkad lo Akkadian mi hipau no ayeghi lo kükami shiltughu shighi ningu no tishi phulu ani. Eno tighi ningu no Bible lo ishi ju aye, atughu Samuel lo jukeghulo kilo, tungkupu Samuel no Ampeu Alhou no pa kichetsükeu, pa mjetsükeu gholau no, momu kiqi lono, teli pesü Saul no kishi lono, Saul pelono ayeghi hipau lo kükami shitughu shilupe pa akeu shighi ningu no kuchou yesü lo tishi ithulu ani. Ike kükami yekipe hipau huthu ighi lo akeu ningu no ishi jukeghulo kilo, 2330 BC ghulo keu no, Jisü ghi kimphezü 2330 ghulo keu no kükami yekipe hipau huthu ighi lupe pani. Eno tipau hu no ishi kutolo hi kibe süsü hi kükami yekipe ighi lo ani. Ike hipau doni khonei keu lono kükami yekipe hipau huthu ighi lo akeu pesü pilani. Akiniu shighi tihi ningu no jukun shi akeu ye. Ishi aye ayeghi lo kükami lakhiu kükagha. Ayeghi lo kükami lakhiu kükagha authority. Eno pa kümla pu, pa bemokho, pa responsibility po ye kiu keno. Ningu lakhi kini shighi juikin shiani. Ayeghi lo kükami lakhiu kükagha authority ye. Ayekipeu, aza kütsü, xaküthau, sakipheu, kichemije kütsü. Hipaqo no ayeghi lo kükami lakhiu kükagha shighi ningu no ithulu ani. Kugho ningu no kükami lakhi jekuluni keno, momu kükami lakhi ipi ningu lo tipau ighini keno, vejoi pa ye, ayekipeu ke, momu pa ye aza kütsü ke, momu pa ye sakipeu ke, momu pa ye kichemije kütsü ke, pa ye xaküthau ke pighi nilolo pa tipau kümsülu cheni. Ike ayeghi lo kükami lakhiu authority hipaqo ningu no ithulu ani. Akiniu shighi, ayeghi lo kükami lakhi kümlapu ye kiu keno tipau lo ishi kila juni shiani. Ayeghi lo kükami lakhi kümlapu pa responsibility qo jukeghulo kilo. Ayeghi lo kükami lakhi ye pa kükakha süsho pesü khinikeu. Pa kükakha lo timi lhokhu jeli momu ghuthu ghi phikeu ani keno, momu pa kükakha lo amighi jeli keu ani keno, tipau süshonikeu, momu tipau müsa pesü khinikeu, tipau no kükami kümlapu atughu shi ithulu ani. Akiniu shighi ithulu akeu no, pa kükakha lo, aka akini laghi lashe tipaqo pekhonikeu, momu kilhi shikeu laghi jeli qo alau shighi pekighi she pekhonikeu tipau no itaghi pa kümlapu, kükami kümlapu akiniu shighi ningu no ithulu nani. Aküthü shighi kükami kümlapu ithulu akeu ye. Pa kükakha lo shiluküsa aveksa lo akemi. Khunaqo no kumlhomi mighimi shighi kha angeno. Shiluküsü lo, aveküsü lo, kumlhomi mighimi shighi. Akukuphu kühano akemi, timi tipaqo, tuchomu jonikeu, tipau huno, kükami kümlapu, itaghi, hipau lakhi shighi ninguno ithulu ani. Ike ayeghi lo kükami lakhi kümlapu, ye kiu kena ipi aye ninguno hipaqo ishi phulu ani. Ike kugho ninguno ishi kümsü tsakhi jukeno. Ishi kükami kutomo no. Ayeghi lo kükami kutomo no. Pa kükagha po ye peitha anikemu ikhi kükami lakhi kümlapu ye mla mla vekeu shi akeu ninguno ithulu ani. Pa kükagha ye peitha ani. Kütami ghüsa ani, kütami hasa ani, kütami shokha tha ani. Pa kükagha pa authority po ye peitha anikemu, pa responsibility po lo tomla vekeu kükami kutomo ninguno. Ishi kükami ishi jukeghulo kilo kutomo ithulu ani. Bible lo ninguno juaye. Bible lo Alhou no kishul keu kükami, ighono aje kipi, aje kughushu shighi, kaighi kemi kükami hipaqo ithulu ani. Saul akükau, David akükau, Solomon akükau, Hezekiah akükau. Akükau hipaqo ye ighono aje kipi, aje kughushu shighi, kaighi kemi, kükami lakhi shighi ninguno, kuchou ye sülo, panongu khile, jukeghulo kilo, ighono, panongu ye. Hukuthu lono ishi tiqhelimi kutolo, ayeghi lono panongu khile po kugha anike, panongu ye kipe khile po kugha ani, panongu küka khile po kugha ani. Ighono aje kipi, aje kughushu shighi kaighi keu. Ikemu ishi ninguno tsakhi panongu küxüghili, phujukeghulo kilo. Ighono ayeghi polo kükami hipaqo aje kughushu aje kipi shi kaighi pani kemu. Ninguno panongu ghile jukeghulo kilo. Panongu ghi, kiwala kumomu kiwala laghi hamilo ye. Tomla vekeu shipe pani. Kükami hipaqo ghi. Ayeghi lono aje kipi aje kughushu shighi, panongu küka ghili po kugha anikemu, panongu ghi alaghi hamlo ye, tomla vekeu, iqhiqhi vekeu ninguno phulu ani. Panongu kükagha po peitha keghulo kilo, authority po peitha keghulo kilo, peitha psa vekeu, pepini vekeu, shipe pa akeu kutomo ithulu ani. Panongu kümlapu, panongu responsibility tipau lo tomla vekeu kutomo phulu ani. Ikemu, ningu ayeghi lamlao, Isaiah 55 no, ighini ye akeu kükau ghili pichopa atsükeu ye. Ayeghi lo kükami hipaqo pesü pa kimighi kulupu kumoe. Momu ayeghi lo kükami hipaqo pesü pa kimihi shi kulupu shi amoe. Kughengu pa ye thokha kümtsü lo, kutokughoi, eno kupukülai keu lono, kithi kiyi keu lono pa ye. Aye peni keghenguno, ayeghi polo, kani keghenguno, ighini ye kutoanike ipighi pipane. Pa ye kipe hila, momu pa ye kipe sikhe ye, ayeghi lamui gholau no kumoe. Ayeghi lam sikhe gholau no, hila gholau no pa ye, aye peni ye chichemoe pe. Ikemu pa ye kipe hila ye. Pa ye kipe sikhe ye. Ayeghi lamno, kümsü lajo akeu no, bidelau shighi pa ye. Pa kütakeu gholau no. Ningu ayeghi lamlao. Aye kipeu akau shini keghenguno, ighini ke, kutoani ke ipi pitsü. Ike ayeghi lo kükami lakhi kükagha authority. Momu kükami lakhi kümlapu pau responsibility pukho ishi ju. Eno itaghi Isaiah 55 no, ningu ayeghi lamlo ighini akeu kükau ghili pichopa atsükeu lo. Pano keu gholono pa kükagha tipau peithani kutoani keno. Momu pano keu gholono, pau bemokho tipau, puni ye kutoani keno, tipau jukeghulo kilo. Akutho tono kütüka ani. Ighono kütüka keu shighi ninguno ithulu ani. Ayeghi lo kükami. Eno itaghi, Isaiah 55 no ighini akeu kükau ghili pichotsüpa akeu ye. Ighono kütüka keu shighi ninguno ithulu ani. Kughengu pa ye. Ayeghi lo kükami gholono. Pa kükagha tipau hu pe ithamo nani ke ipi pe. Ayeghi lo kükami gholono pa ye, pa kükamo kho tipau puma nani. Ikemu pano pa kükagha tipau pe ithani shiakeu ngo, pa kükamo kho tipau puni shiakeu ye, ayeghi lo mno, laju kümsümo keu, gholau no, ighono pa kütakeu, akukho aye, pa kütakeu gholau no pa ye, ayeghi hipau lo, aye peni keghenguno, ighini yeno, kutuani kepi, Isaiah tungkupu 50 no pitsüke. Ninguno tungkupu 50 no, khakulu Jisü Khristo, akükau sho akükau, aye kipeu sho aye kipeu, ighini ye akeu pichotsü pa akeu ninguno, tungkupu qono pipa akeu kutomo ithulu ani. Ikemu Isaiah tungkupu 50 no, ighini ye akeu kükau, khakulu Jisü Khristo ghili, picho pa tsükeu ye. Ighono kitheki ki gholau no. Thokükümtsü achi pilono. Ighini ye akeu kükau ghili tipau hu. Abo akeshighi pipa akeu ninguno ithulu ani. Itiji ningu Isaiah tungkupu 50 no. Ningu ayeghi lamlau. Ighini ye akeu kükau ghili picho pa tsükeu lo. Ningu lakhi kini shighi juiqini shiani. Ajo lakhi lo pipa akeu no, ajo lakhi lo pitsükeu no, pano ighi keghulo kilo asha ye jeli qo, eno itaghi aku akha jeli ye keu toive nani keno tipau lo pipa ani. Isaiah tungkupu 50 no. Ighini ye akeu kükau no ighi keghulo kilo asha ye jeli ye momu aku akha jeli ye keu toive nani keno tipau lo mütsümishighi pipa ani. Kile ajo lakhi lo pipa akeu no. Püzü ghulo kile ye Zebulun ngo, eno itaghi Naphtali. Alagha hipau ye, kütami no jukuchipe cheke. Ikemu hithiu ye, hipakha lo aje kipipu, kije süghi nani ipi tsü. Mediterranean züghi, kipelau no, Jordan tüxau, ayeghi akeu kutolo, eno itaghi Galilee khile hi inami no küghü nani keno, tikutolo, gho aye kipeu hu no ighini keno, aje kipipu, kuloghi, hipaqo lau süghi nani ke ipi ghi pitsü. Pano ighi keghulo kilo, asha ye, eno itaghi aku akha lo, aki kili tipau süghini akeu, adughu tipau pipa ani. Akini shi pipa akeu no, pano ighi kelo, pa 50 no, ayeghi lamlau, keu süghi tsüni ye kutuani keno. Ajo kini lo nekhi, pungu kutolo jo aye ninguno tili no ithulu nani. Kugho ighini akeu kükau tipau no ighini keno, pano ighi keghulo kilo, pa 50 no ningu ayeghi lamlau, aküvü süghi tsü nani ipi. Atughu. Pano ighi keghulo kilo, pa 50 no alo kivi tipau ningu ayeghi lamlau süghi tsü nani ipi. Aküthü shi ithulu akeu no, pano ighi keghulo kilo, pa 50 no kukho kiphe, ningu ayeghi lamlau süghi tsü nani ke ipi. Thime hipaqo. Ighini ye akeu kükau 50 no, ningu ayeghi lamlau, süghi tsüni akeu, Isaiah tungkupu 50 no, pichotsü pepa ani. Kile hi aküzü ani keno, kile hi ye kükhu shiva keno, timi tipau lau, aküvü kije süghi tsüni ipi. Kile hi amlo ghimi amlo küsa shi ani keno, amlo ghimi amlau, amlo küsa milau, alo kivi kije süghi tsüni ipi. Asha ghungu kütsügha lo akemi, timi tipau lo kukho kiphe süghi tsüni ipi ghi pichotsü pepa ani. Aküthü shi ghi ninguno ithulu akeu no. Pano ighi keghulo, pa 50 no, pano ighi keghulo kilo pa ujumichi. Ighini ye akeu kükau tipau ighi keghulo kilo pa ujumichi tipau ye keu shi ighi nani keno, pichotsü pepa ani. Ajo tsügho lo ninguno jo aye tili no ithulu nani. Kugho ighini akeu kükau tipau no ighini keno, pa ye jumichi hipaqo pepu ighi nani ke ipi pa ani. Aye kipeu jumichi, akichikhipu lo kütsüu jumichi, aküghüshu lhou jumichi, shakaha apu jumichi, eno alakishiu kükapu jumichi. Ighini akeu kükau tipau no ighi keghulo kilo pa ye, pau jumichi hipaqo pepu no, ayeghi hipau lo kani keghenguno, ighi nani ke ipi ghi, pipa akeu ninguno, ajo tsügho lo ithulu ani. Apidiu shighi pipa keu ye, ajo tsüni elo ningu ithulu nani. Pano ighi kegholo kilo, pa kükha kha ye kiu toi venani keno, pichetsüpe pani. Kughou ighini akeu kükha pono, ayeghi polo ighini keno, pa kükha kha po ye kiu toi venani keno pitsü. Ikeli ajo tsüni bi elo no pipa keu no, pano ighi kegholo kilo, pa kükha ye kipet po ye thu acheu venani ke ipe. Thu achu nani, pa ye kipet po ye khilemu, ashakha shive mo nani. Pa ye kipet po ye, iqinehei, iqigha keu, ye kipe shi nani ke, ipi mütsümisheghi, pitsüpe pani. Ni kükau, ningu no khe akeu, ningu no lajo akeu. Kükau ni kha kulo no, ighi kegholo kilo. Pa kükha ye kipe ye toi. Anani ke ipi ghi ningu lau pichetsü ke. Apungu shighi ningu no ithulu akeu no, ajo tsüni bilo. Pa ye kipe hila, momu pa ye kipe süqe ye, keu hila gholau no pa ye, aye peni keghenguno, checheni keno, tipau pesü pipa keu shi ningu no ithulu ani. Ighini ye akeu kükau no ighi kegholo kilo. Pa ye keu hila lono, momu süqe lono aye peni shiani keno, pipa ani. Ike, pa ye kipe süqe hila atughu shi ningu no ithulu akeu ye. Pa ye akükau David thisüpe aye penani ipe. Pa ye kipe hila atughu. Akini shighi ningu no ithulu akeu no. Pa ye achipiu khakütha lono aye penani ipe. Aküthü shi ningu no ithulu akeu no, pa ye amikucho lono, pa kükha peitha nani ke ipe. Ighini akeu kükau, ni kha kulu no, ighi no. Ayeghi polo pono, pa ye kipe po peitha kegholo kilo pa ye, pa süqe, pa hila hipau gholau no, peitha nani akeu shighi pipa ani. Achipiu khakütha li kea nani. Pano keu mla kea itha keno tipau lo, amikucho lono shi nani. Tile aki kuju shi monani. Tile aki shai ti shi monani. Tile aki mtha aki ti shi monani. Ikemu pa ye. Keu no achipi keno, achipiu tipau pesü aye penani ke ipi pe. Pa mikucho tipau pesü aye penani ke ipi ghi, mütsümisheghi, pitsüpe pani. Alhou timiqo. Tungküpa iza vecheo no. Ighini akeu kükau ghili. Ighono. Abo ake shighi. Ningu ayeghi lamlau pichopa atsükeu lo. Eno tishi ningu no hi küksa jelo akeu lo. No ye keu gholau no. Ighini akeu kükau ngo khe angino. Itishi ningu. Ningu litla khikhi shi ningu küxü hipau chejun shiani. Ampe atsütsü lo ningu no loki vishighi. Ighini akeu kükau khakulu Jisü Khristo ngo khe cheni. Puno kütsü tsali po pini cheni. No akeu gholau no. Ighini akeu kükau. Puno kütsü tsala pini ighilo ani kea. No akeu gholau no, ighini akeu kükau, puno tsala ngo khelo ani keno, ningu kümsü jun shiani. Ishi ningu ishi kümsü tsakü ijuaye. Ningu ayeghi lami, küpülümi kutomo no. Ampeu Alhou no, ni pelo no, pano ighi keu tsala tipau ngo khepeni keu, ni lau lajo akeu, eno tighi ningu ayeghi lami no, atsala hipau ngo khe akeu, dolo ighono budolau shipe sani. Ighono kütükhü pe sani. Kughengu, pa ye thokü kümtsü lo, kupuku lai keu lono, kutoku ghoi kitiki, ye keu lono pa ye, checheni kemu, ningu ye, aküpülü küxü lakhi lo, aghungu küxü lakhi lo, kutoku ghoi keu lono, kithi keu lono, atsala hipau, hukhelo amo keu. Ningu no ishi juaye, kümtsü no, ashi küxü gholau no, atsala hipau ngo khe ani. Ighini akeu kükau tipau laju khe ani ke. Ikemu pa ye. Pive ketoi. Pa ye thokü kümtsü lo. Kutoku ghoi eno kupuku lai keu lono, checheni kehu. Ne tipau lo kutoku ghoi eno kupuku lai pesü, ighini akeu kükau, ngo khelo ani kemu keno. Ningu kümsü jun shiani. Pa ye achipiu. Achipiu ye kipeu kükau shini keghenguno, checheni ke ipe. Pa ye achipiu, zakütsü kükami lakhi shini keghenguno checheni ipe. Pa ye achipiu, sakipeu kükami lakhi shini keghenguno checheni ipe. Pa ye achipiu lono kichemi je kütsü, shinike kükami lakhi shinike ghenguno chechenike ipi pe. Pa ye achipiu lono khatha kütsü kükami lakhi shinike ghenguno ighinike chechenike ipi. Ishi ayeno ye. Thaka kümtsü lo pa ye, achipimi kuchou lono, ningu lo aye peni ye chechekeu tipau lono ye, achipimi kuchou ololo pepughi. Ighini akeu kükau ngo khelo ankemo kea. Ningu kümsü jun shani. Ampe atsütsü lo ningu no, pa bunu ghüzü tsala hipau pini ankemo, ningu ye kuchou lono, ningu lo ni kükümsü hipau kipe pesü. Nisho aye kipeu, ighini akeu, Khakulu Jisü Khristo, ngo khelo ankemo keno. Ningu kutha kükümsü june. Pa ye aje kipi, aje kughushu kükau shighi, chechenike. Ikemu iqi, akho kigheu, akümtsü, aküghüvü nanu pepe no chene, ishi pe. Aje kipi aje kughushu lono chechenike. Ikemu iqi, akho kigheu nanu, akümtsü, aküghüvü nanu pepe no chechenike pe. Pa ye kipe tipau ye, alokutolo, akimithe lono aye pe nani pe, amikucho lono aye pe nani pe, kikimiye lono aye pe nani pe, achipiu khakutha lono aye pe nani pe, akipimi khektsü lono aye pe nani pe. Ighini akeu kükau, ningu no khe akeu hu. Ishi aye no ye no ni ye. Ololo, akimithe sheno, amikucho sheno. Ololo kikimiye tipau khapuno. Ololo külakishi mlo khapuno. Atsala tipau ngo khelo achenkemo keno. Ningu kümsü june. No ekhi ighive keu lo, keu ghalao no, atsala tipau pi ni ighilo ankeno. Eno chi, khetoni kini eno mkumbe polo, no ye keu ghalao no, atsala, ighini akeu kükau hu, ikhilu ni ye kutoangeno, ningu kümsü jun shani. Ashi ghalao no, shimone ikemu küpülümqo. Ningu akukhu akighini, aküpülü vechewono, atsala hipau, ighini akeu kükau, ningu küxülo ningu kipolo, sasülü ne, tisheno, khetoni kini eno mkumbe hipau ye, thosülo no alou, Khristo Jisü, ni Khakulu akükau, ningu lo chechekeu tsala hipau ye, ningu lita keki küxü kipa ghenguno, kümgha keu, mpe lakhi, shilu keu, shinike ipeghi, Alhou tsa hipau pesü, kümtsü lau küsa jelu ani, chikilüm kümtsü lau Ampeu lono, kümgha tsüpene. Ningu, iteji, Alhou tsa keu ningu kügha küsa jelu va keno. Ningu no chilve keu khemlono ningu. Ighini akeu kükau ye keu ghalao no ayeghi polo chichenikeno. Ningu no kügha küsa jelu va. Eno no ye tipolo keu toi kutokuwe pesü khelo ankeno. Ningu lita kikino, ningu lo ni kükümsü hipau chejughi. Ningu Alhou tsa chilve keu lo, shikimthi keu Alhou tsüni shani. Iteji aküpüghü keu püghü pekthi keno, kümtsü, Alhou küpükini kikimiye vechewono tokulu shilpeke, shikimthi keu Alhou tsüne. Eno tighi, ningu no pa chile kipo lono Jisü ve namo tighi, thokutsa lolo ghi, ningu no Jisü ghi eno hito ipa hutu pamla mo kekutolo, pau küpükini kikimiye no, iteji ningu kuheghi lo, akimi kuheghi mla kimi kümtsü küxü kipo lo, atsü penike, ningu akho shighi, akighini sheno, ni küpüghü hipau shekha kepu shine. Alhou she, ni küpüni kimiye chekeu lo je shane. O küpükini ye akümza püke, o kikimiye ye akümza püke. Pini ke pikhape mlai. Alhou she, o je pipi tsanke, o je shekhe tsan. Ampeu, nono, onu Jisü Khristo, pesü no ayeghi polo putsike, nino o je pitsani. Ayeghi polo, aye kipeu, aje kughushu aje kipeu ye kipeu, lakhi shibeni keno, pa pesü puke. Ikemu pa ye, iqa khwa kighi nanu pepono, akümtsa kighi nanu pepono. Amikucho lono, akikhi lono, achipiu lono, kikimiye lono pa ye. Ningu lau aye peni kighenguno, ighini kekutani kepe. Isaiah tongu puvechewono. Ighini akeu kükau ye keu toi checheni keno. Ningu lau ghütütsike. Iteji o tsatpo pesü ningu shikimdokile lvai. Chilu keu nilu keu lo ni pelo naghi. Asha gho khakümtsü lo. Kutokughoi küpükülai shipüzü. Ni mlo lo kikimiye mlo khapono. Külakishi mlo khapono. Akhwa kighi akümtsü aküghüvü nanu pepono. No khakulu Jisü Khristo aye kipeu, akükau, ningu küxü lo, ningu kibo lo, sasülu keu, o küpü naki shilu peni ke, o tsa chulve kemi no kümtsü küxü lo kümgha tsü peni ke, o khunjo shikimi thane. O küpü kini ki kime pesü nono, ni kümgha tsü no, ni pelo nighi, asüni po lala ki, vishighi, ningu no püghü, eno kughu keu kümtsü vechono, oje pipi, eno oje shekheghi, oho thulo mlal peke, no shikimi thane. Itiji sapevetsü kemi, eno tighi alevechono oje pevetsü kemi, akhua kindo peitholu vekeu, eno tighi alokivi tsa pive kemi, aküpüghü lo kejahi, ojuküvü shiva tsa akeno, nono ningu kümtsü küxü lo kümgha tsü peni ke o khunju ani. O küpü kini eno o kikime vechono, ni küpüghü pa kümtsü ashetolu peke ono, o shikimthi ke. Alhou, thughu tsa lo loghi, ningu no laki, vishighi, o chine ki khaghi po vechesü loghi no, o thulu, amla mo ke kutolo, o küpü kini ki kime ghungu kimthe no ningu kümtsü gholo atsü peni ke, dei ningu no kümsa kubala kishi püzü, o jelo ne khauni ke hu, o kikime kükümgha no ningu kümtsü ke khatsü peni ke, ni peu Jisü jelo no apololo khunjini kuane. Amen. Alo she.